Pamiarsa, sampun asasih lintangan kawéntenan solar ring Kabupatén Buléléng sayan arang. Pikobet puniki sangkaning kirangnyané kawéntenan solar saking pusat. Puniki ngawinang krama akéh nganggén dexlite sané pangargannyané pinih ageng. Rauh mangkin ring Kabupatén Buléléng katureksain wantah wénten lelima SPBU sané ngayahin krama matumbasan solar, luiré SPBU Banyuasri, Anturan, Penarukan, Dencarik miwah Seririt. Kawéntenan solar inucap kajantenang gelis telas. Para pengemudi taler wantah sida numbas solar maksimal 100.000 rupiah per kendaraan. Punika ngawinang sajeroning BBM non subsidi Dexlite akéh karuruh krama. Kepala Dinas Perdagangan dan Perindustrian Buléléng Ketut Suparto nuekang rauh mangkin sajeroning kawéntenan solar ring Buléléng kawates wantah 8 ton sawilang kalih rahina sané kaanggén antuk nagingin pabuat transportasi umum miwah kendaraan angkutan barang ring Buléléng. Sujatinnyané solar wantah antuk kendaraan angkutan miwah majeng krama sané kabaos menengah ke bawah sakadi para nelayan. Pikobet puniki ngawinang krama méweh antuk ngruruh BBM bersubsidi. Yang diberikan oleh Pertamina ini per 2 minggu itu kan 8 ton. Ya, 8 ton. Nah, sehingga peruntukan solar itu kan untuk transportasi dan masyarakat. Nah, kita lihat begitu dia ditransfer ke Buleleng, satu hari itu mereka sudah kewalahan. Kenapa? Karena kita tidak bisa membatasi. Yang membatasi untuk pembelian solar itu. Ini semua menggunakan solar. Plat hitam semua menggunakan solar, kan. Kita kan tidak tahu, di petugas itu kan tidak tahu mana orang ini, mana orang ini. Saya kira itu. Karena apa? Karena kalau dulu-dulunya kan pemakaian kendaraan barangkali ya meningkat. Jadi kebutuhan daripada konsumen terhadap solar ini meningkat. Tiosan punika ring kawéntenan Dexlite pungkuran Suparto pacang digelis nyelehin malih indik pikobet inucap. Sampun sapatutnyané Dexlite nénten arang kapanggihin, mawinan kawéntenan Dexlite nénten kawatesin olih Pertamina. Komang Yuda, Bali.